January thla ah kahdohnak voi 360 leng a chuak. Sac ralhrang minung 430 leng an thi timi thawng le thawngpang dang hna an rak si lai. Tualchung thawng. Mizoram minung pathum thahnak kongah CDF min an zumh ngaimi sinah an chiah. An chiahmi tangka cu an hal ṭhan tikah atu bantukin lainawnnak a chuah hi a si caah CDF Mindat zong kan lung a ṭha hrim lo. Salai Aung Ling hi mi cheukhat purhdah ning bantukin CDF Mindat he aa pehtlaimi a si lo i Mizoram in Miang ralzaam caah a karlak thilri zalhpiaktu pakhat a si i mithah lainawnnak kong ah CDF Mindat he zeihmanh kan i pehtlai lo. Cucaah hi lainawnnak kong he pehtlai in thil dik a chuah khawh nakhnga CDF Mindat nih a herh ning in kan in bawmh hna lai. Myanmar ram buainak ruangah Chinmi tampi Mizoram ah an rak zaam hna. Cu chungah Mizoram cozah, mipi, NGO nih nan rak zohkhenhnak hna cung zongah kan i lawm tuk tiah CDF Mindat nih thanhca an chuah. Ramchung thawng. Matia ah sac ralhrang mawṭaw panga kahdoh an tong, minung paruk an thi. Mandalay ramṭhen Matia Mukoh lampi Matia peng Sachin khua ah mawṭaw panga he rallam sialmi sac ralhrang thazaang 70 leng cu bomb puahhnawh in kah an ton caah minung paruk an thi tiah tualchung hriamtlai nih thawng an thanh. March 29 zing suimilam 7 le minute 40 tluk ah Singku peng chung rallam sialmi sac ralhrang pawl cu Matia peng an kir lei Mandalay Mukoh lampi hleidonh ah bomb in puahhnawh an ton caah paruk an thi. A thimi ruak pawl cu Matia sii-inn ah an kalpi hna. Atu tiang ahcun tlaihkhih tongmi hna le inn khangh kong thawng cu kan theih rih lo tiah tualchung hriamtlai inn ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Hi kahdohnak cu tualchung hriamtlai mipi palik hna le Matia peng hrambunh PDF ṭangṭi phu fonh hna kan si tiah an langhter. Inn 20 leng a khangtu sac ralhrang minung paruk PDF nih an thah hna. Mandalay ramṭhen Matia peng ah inn 20 leng cu sac ralhrang nih an khangh hnu lampi ah tualchung PDF nih bomb an puahhnawh hna caah ralhrang minung paruk an thi tiah PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Sac ralhrang thazaang 70 tluk mawṭaw panga cu March 29 zinglei suimilam 8 tluk ah bomb nga in kan puahhnawh hna. A thimi le hliampumi hna zong Matia sizung ah an kalpi hna. An lakah bawi pakhat zong Maṭia sizung ah an ṭhial tiah PDF ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kah a tongmi ralhrang hna cu Maṭia peng Ṭhidomu khua ah umhmun khuarmi an si i ralhrang thazaang chap ding in minung a pumkhawmtu phu zong an si. Hi ralhrang phu hna cu March ni 28 chun suimilam 1 tluk ah Ṭhidomu khua inn 20 an khangh hnu March ni 29 ah atu bantuk in PDF nih lampi ah an kah hna hi a si. Hi kahdohnak ah tualchung PDF phu panga an i bawm tiah kan theih. Kukan ah MNDAA le sac ralhrang kahdohnak a chuak ralhrang lei minung paruk an thi. Shan ramkulh Kukat hmunhma ah sac ralhrang le MNDAA Kukat ralkap hna karlak ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei minung paruk an thi tiah The Kukat nih a langhter. March ni 28 zanlei suimilam 4 le minute 17 tluk ah Kukat hmunhma Cihmioh khua ah kahdohnak ot in zanlei suimilam 5 le minute 50 tluk ah kahdohnak aa lim. Ralhrang lei minung paruk an thi tiah Kukan khuachung ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Kukan hmunhma i khuapi a simi Lohkan zongah kahdohnak fak lo a um i caan rau lo te ah kahdohnak a fak khomi a si tiah an chim. MNDAA nih Kukan hmunhma kan uk khawh ṭhannak ding ah TNLA le Yakhan AA phu nih kan in bawmh peng hna lai tiah kan hnu thla khan an chim. January thla ah kahdohnak voi 360 leng a chuak. Sac ralhrang minung 430 leng an thi. 2023 January thlakhat chung lawngah kahdohnak voi 360 leng a chuak i sac ralhrang minung 430 leng an thi tiah National Unity Government NUG runvennak vuanci minister nih a langhter. ralzaam hmun number one a simi hna Sagaing, Magway, Mandalay le Shan ramkulh chung hna ah hi thlakhat chung lawngah kahdohnak voi 362 a chuak. Cu kahdohnak ahcun hmaitonh kahdohnak voi 253 a si i bomb puahhnawhnak voi 80 le voi hnih, drone in kahdohnak voi 19 a si. Sac ralhrang nih cunglei kahdohnak voi riat a tuah tiah NUG vuanci minister nih thawngthanhnak a tuah. Hi kahdohnak chungah sac ralhrang le an kuttang ralhrang minung 438 an thi i minung 556 nih hliamhma an tuar. Mipi ralkap lei in minung 27 an nunnak liam i minung 45 nih hliamhma an tuar tiah theih a si. Ralram hmun ah number one a simi Chih tiah Paku Region PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih March ni 29 ah a chim. Hi kahdohnak cu KNLA le PDF ramṭhen ṭangṭi phu fonh hna kan si. March ni 25 kahdohnak ah thalbawm pahnih hi sac ralhrang kuttang cozah rianṭuan pawl umnak hmun le vanlawng tliknak hmun hna ah tla in an puak. Hliamtuar le thil rawkmi kong ah thawngfiang kan thei kho rih lo. March ni 27 thalbawm kahdohnak ahcun vanlawng bual chung bom an chiahnak hmun, datsi an chiahnak hmun pawngkam le vanlawng an chiahnak hmun hna ah tla in an puak caah an sakhan hmunpi chung in meikhu tom an i zel tiah an langhter. Tualchung mi hna le sac ralhrang thawngzamhnak nih cun sac ralhrang minung pathum an thih pinah helicopter pakhat zong aa rawk chih tiin an langhter tiah Paku Region PDF in ṭuanvo ngeitu pakhat nih March ni 29 ah a chim. Tawngu khuapi sac ralhrang cunglei sakhan kahdohnak an ton hnu in ralhrang pawl cu mawṭaw le cycle hna in Duing khua ah an lut i chekhlatnak pawl an tuah tiah theih a si. Tabung ah nu pakhat ramvui lamhnak in a nunnak a liam. March ni 28 ah ART ramṭhen Tapawng peng Hleci Ṭhet khua ah nu pakhat ramvui lamhnak in a nunnak liam tiah theih a si. Khuachung ah lut in an umnak inn a rak hnursuan piaktu ramvui cu inn ngeitu a fapa nih hmundang ah kal ding in a ṭhawl. A hnu in hringtu a nu nih i ralring tiah a aumi cu vuihrang nih a theih tikah a rak kir in a nu cu a lam i a ril a chuah caah a nunnak liam colh tiah ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Vui lamhnak in nunnak a liammi kum 51 mi Dori Ri ruak hi Leci khua ah khuasami palik le ram zohkhenhtu hna nih Leci khua sii-innpi ah an kalpi tiah theih a si. Atu bantuk in khuachung rak lutmi vui an um ahcun ramtang zohkhenhtu le palik hna sinah theihternak tuah ding le mah pumpak nih va neih lo ding in ramtang zohkhenhtu phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih theihternak a tuah. Ramlak ummi vui hi a thlithup in an thah lengmang hna caah atu bantuk in vui khuachung lei panh in an rak luhnak hi a si tiah an chim chap. Ceihṭhu sac ralhrang chekkeih kahdohnak ah ralhrang minung pahnih an thi, minung paruk hliam an tuar. Mun ramkulh Ceihṭhu peng Mawpalin lam ai tonnak hmunhma sac ralhrang chekkeih cu drone hmang in an kah hna caah pahnih an thi tiah Ceihṭhu dothlennak tuahtu phu nih an chim. March ni 29 zing suimilam 10 le minute 45 tluk ah Mawpalin lam ai tonnak hmunhma sac ralhrang chekkeih cu mipi hriamtlai phu nih drone hmang in an bomb an thlak hnawh hna caah ralhrang minung pahnih an thi i minung paruk nih hliam an tuar tiah theih a si. Sac ralhrang chekkeih kahdohnak ah aa telmi mipi hriamtlai phu fonh hna cu KRF, KNU, KNLA, hriamtlai phu number 1 PDF, PDF KD hna an si tiah an langhter. Tuzing kan thawngchimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Lungmli Post Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe rak kan tuahpiak cio ding in kan in sawm hna.